Asa man ka? Wala na may makaon. Tagaan naman ka. You are done eating man, oy. Kaon naman ka og breakfast. No. Manakag kaon. Ngita na pong kag pagkaon siya sa table. Ha? Man naman kag kaon. Oh. No. Ay pagtila-tila diha. Ana la. Behave. This is my Grace. Behave. Down. Go. Come on. Si Grace kay wala siya kauban nga dog. That's why kanunay siya na anak ko. Ana la, good behave lang. Ikaw dito, ikaw. Play. Get your ball. Where's your ball?